tingchang yi lei, aide Akashvani Kohima, peting kedi ’nzuachu Zeliang program bam di ze, henai hachi i bam dua le lunggalangne pei gai kechu tei ze. Keraibe nai hake langbe dung, International Day of Democracy tingbabe nai au anui, deutibe hezai keu pak ge hetâti wang kebam democratic values zai kemlang de ’nsung hechi gai e, keu ’mdu na gum lu kera chat, hechi gai kera tingba ge lei Chief Minister Neiphiu Rio ne rang gai, Vice President Jagdeep Dhankhar ne rang gai, constitutional democracy gu puisau latbeu kelabe na Parliament au democracy de gum lu kelabe lei kechu. Na engineers me au deutibe chai sap tei e, deutibe de tew ’mdu na mâti guang kera, mâti guang kechu ga de kenghabeu kerame ge lei Union Minister Amit Shah ne rang gai. Henai ha pelane, International Day of Democracy tingba zi tew de le ’nzene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio heleu pelane dage sui ’nzi kekai tei. Tingba aide pua anui teilung zai keyi de keu ’mdu si gai na, gum lu kera ziemne pensamrip de hetâtei kela de ’nsung hechi gai kera tingba ge kechu pa rang gai. Mi pelane de de ngua kat tei e, tatpat si gai kera Rio ku kegai tei. Mi changna henabe gum United Nations General Assembly ne kei hekuibe kei ziangre mengei ’ngkei benai International Day of Democracy ’nnei kera kesui zua lu, deuti gu democracy tew ’mdu na pesap de de tei ’ntip si lu kera ne, na member states pelane de de tingba aide ’nnei cheu lu kera de ku gai. ’Nzene Mumbai ga de Vice President Jagdeep Dhankhar ne Maharashtra a kebam Industrial Training Institutes, ITIs haî ’ndai e chamrei ’ndai ge ga Vocational Training Centres gadung Constitution Temples bam lat kechu tei de le pesam ’nzi kegai. Constitutional democracy gu puisau latbeu kelabe na Parliament au democracy de gum lu kelabe lei cheu Constitution de au pei chî na rut kechu de tei kerabe lei pa rang si gai. Ramdev Baba University Nagpur a Digital Tower de lat kelu chia Vice Presidentbe kepeimena dung de chu au technology kewe mâtei pat kela lampui kekie ge bam kedi ziemne sorkari kam katei runsangne peidime ne kam keda tei kera lampui de pei e guangmai kesia de rang gai. Pebam set kerei kena Digital Tower de digital classroom technology nia kehechi lung de kai de le computer science na engineering ria le keu mai sia kela dung de kai paupeu kebam de chi gai. Engineersme tingbam zene dau kelu suitew Union Home Minister Amit Shah de engineersme pelane de kelum kegai tei. Engineersme ne deuti pechai sap tei e hetâtei wangbam kela de Shah rang gai. Shah au Bharat Ratna ngau kelu engineer kemlangme ge Sir M Visvesvaraya de de ’nsung kegai tei, pa petâ keyi tei kegai ga de engineersme de de kechung si lu e penui tâtei pat si lu kela de ngau kebam de ziemne pe sui de ’mzi gai. Engineersme tingba kei hekuibe kei ziangre mengei ’ngkei benai ’nnei kechu tei la Mokshagundam Visvesvaraya de kensung zi ga de, pa engineering tâ ketei ria le dui lampui ketei hydroelectric power na public health dung de teipuak kebeu tei. Video conference ga de Prime Minister Narendra Modi ne ’nzene Vande Bharat train, Tatanagar Patna gu train de de si e Ranchi Airport ga de pakchu kera lat kegai tei. Modi ne chusum bam de lat gai na Jharkhand a railway projects crore haî herok keriak herok kesua de kedi kechu projects tungdeu di zi ga de lat kegai tei. Modi pesam ’nzi kegai. Train aidung dene tourism industry na kam ketei lampui de ’ngkei paupeu si lu kebui rang gai. Prime Ministerbe ne Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin zewi gu installment keraibe ngau tei lu kebuime dung de de paupeu kebeu tei. Heki rangkâng crore chamrei kena ge au ’ngkei paupeu de le zewi ngau lu kera me gu bank account ga ge de kai paupeu kedi de tei. Heki rangkâng paupeu kedi laishu, kilung chang chamrei kena ge gu de zipeu kedi tei, ki kehechi tei kelu chang riakdai herok ge, zewi ngau lu kerame ziemne de ’ngkua bam kechu de tei lu. Mi mengei tingkak kage heki crore kena ge au tei si lu kera de Modi rang si kegai tei. Hachi Akashvani kehui station ga de pei ’ngking lu bam. Hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima ga de de kingnei dai lu bui. Prophet Muhammad de ’nna kelu tingba, Eid-e-Milad-un-Nabi, suiyitew Chief Minister Neiphiu Rio pelane de kelum sene gai. Rio pe sam â anui mi ge gelu lei de, kereku kerehunge lung de le, anui kilung na anui lung ga de kezui na, hangge ge, dage hetake i tei gai la mui lu kera kechat au. Bam kechu tei la mui lu kera regui kebam de ’nchi gai. President Droupadi Murmu de tingba aide suiyitew Muslimme pelane de kelum kegai tei. Prophet Muhammad ne, mileune dage hetake i tei kegai na kat tei lung lu kera zai ledeu kebeu de, keu lungge ’nzai guang kebam de, Murmu ’nzi kegai tei. Bodybuilders Association of Sikkim na North East Bodybuilders Association me ne ’ndeu kegai North East Bodybuilding and Physique Championship 2022 edition raitube teiguang kelu de, ’nzene Manan Kendra, Gangtok, Sikkim ga de chang kedi tei. Langnane tei keguang tarim gua aidega, mipei pepum kesie kechu na open mipui, mipei, open mipui na mipei model physique category dung de kai e renia kechu tei lu. Nagaland ga de de mi hangkerei na team coach hangge, tutiakme hangna na officialsme hangheruk pelane ’nchat de le mi hangkerei hesat ge mie kelu tei. Men's physique, 175 centimeter a Nagaland ga de Talimua Jamir ne gold ngau lu na, pepum hezu tei hemitu lia kelu. Overall best poser de ngau kelu tei. Puluto Shohe ne bronze ngau lu, kg 65, bodybuilding category gabe Robin Pegu benai Alemba Thongliu ne gold na silver ngau lu, mipui bodybuilding competition gabe Lily Hansu ne gold ngau kelu de tei. Nagaland Wrestling Associationme India deudi zi tew de le All India Traditional Wrestling and Pankration Federation kangga de Astana, Kazakhstan a me 5th World Nomad Games a nggua de le ’nzene chailiu guang dai kebam tei. Nagaland Wrestling Association gu President Vivo Lekezo ne kenggua mame de Kuda Airport ga de dau kelu tei e sui sam de ’nzi gai. Henai bia penui medal ge de i lume lei de, penui sui cheudime ne i si reu reu lu kera chat de tatpat si gai kera, Kezo kechung sam de rang kegai tei. Nachu pe kilangbe du mâ pei gai le kechu tei ze. International Day of Democracy tingba benai au anui deudibe, hezaikeu pake tâtew wang kebam democratic values zai kem lang de, ’nsung hechi gai a keu ’ndu na gum lu kera chat hechi gai kera tingba ge lei, Chief Minister Neiphiu Rio ne rang gai. Vice President Jagdeep Dhankhar ne rang gai, constitutional democracy gu puisau latpeu kelabe na Parliament au democracy de gum lu kelabe lei kechu. Na engineersme au deudibe chai sap tei e, deudibe de tew ’ndu na mâ tew wang kechu ga de keng habeu kerame ge lei, Union Minister Amit Shah ne rang gai. Henai ha aika de chang kedi tei ze nachu anui heisibe na pe mame ne lei tei kegai ’ngking lu ze.